Olá, telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Prizioneirus na'in-neen mate durante revolta iha prizaun Bolívia. Eleisaun prezidensiál iha Sierra Leone sei iha segunda volta. FIFA defende uzu sistema asisténsia vídeo iha jogu futeból. Ita hahú ho primeira notísia. Prizioneirus na'in-neen mate hafoin mosu revolta iha prizaun Bolívia. Ema na'in-neen mate no na'in 20 selu kanek hafoin mosu konflitu iha prizaun, wainhira prizioneiru sira tenta rejeita operasaun polísia iha prizaun Palmasola, Santa Cruz, Bolívia. Ellos son bien abusivos, atropellan a nosotros, ellos han... Polísia sira mesak agresivu de'it, sira sama halimar ita. Sira mai no rega ai-manas mai ami no labarik sira. Ajuda ami, favór ida. Na'i Maromak sei ajuda labarik sira, la'ós tan ami. Pero por cuidar a los niños, no por nosotros. Informasaun husi instituisaun polísia hateten, polísia besik 2000 halo operasaun iha prizaun Palmasola, Santa Cruz, no hetan arma no bebida alkoólika, kokaina inklui droga. Iha asaun konflitu ne'e, hakanek mós ofisiál polísia na'in-neen. Están matándonos, tranquilo, han quitado nuestro dinero, me han maltratado. Sira oho ami no foti ami-nia osan, sira trata aat ami. Sira dudu ha'u monu ba rai no sei pistola mai ha'u. Sira rega ha'u ho ha'u-nia oan-feto ho ai-manas. Ami presiza halo buat ruma, favór ida. Que hagan algo por los presos, hagan algo, por favor. Dadur hamutuk na'in 5000, inklui feto, mak dadur iha komarka Palmasola, Santa Cruz. Iha tinan 2014, mosu mós konflitu entre dadur sira iha prizaun ne'e, no rezulta dadur na'in 34 mate. Han hecho uso de armas de fuego. Utilizasaun arma ne'e hakanek ona polísia na'in-tolu ho kilat musan, no lori ona ba klínika hodi halo tratamentu emerjénsia. Tan mosu troka de'it tiroteiu no balu detein no balun kanek. Tengan la atención médica correspondiente. Foin lalais ne'e governu Bolívia halo evakuasaun ba labarik 400 resin ne'ebé hela hamutuk ho inan-aman iha prizaun, tanba hamosu atividade prostituisaun infantíl. Iha Amérika Latina, komarka barak mak nakonu ho dadur, ne'ebé dala barak hamosu konflitu entre dadur sira. Iha tinan 2017, dadur besik 140 mak mate iha komarka ida iha Brazíl, tanba mosu dezentendimentu entre dadur sira ne'ebé hanesan trafikante de droga. Polísia Judisiária Portugal ho España deskobre no sobu rede tráfiku, inklui osan falsu iha Portugal. Tuir informasaun husi Polísia Nasionál España, investigasaun ne'ebé sira hala'o hamutuk ho Europol konsege deteta no prende osan falsu iha nasaun España, Fransa, Itália, Áustria, Béljika, Estónia, Olanda no Suísa. Durante prosesu detensaun ne'e, autoridade seguransa detein suspeitu na'in-tolu, ne'ebé ida mak uma-na'in ba fatin ne'ebé sira halo fábriku osan falsu. Aleinde ne'e, polísia prende mós osan falsu hamutuk euro 70 no osan franku 100.000 resin husi Repúblika Sentru Áfrika, inklui mákina no ekipamentu ne'ebé halo produsaun ba osan falsu no seluk tan. Investigasaun ba kazu ne'e hahú iha fulan Agostu tinan 2016, bainhira Brigada Investigasaun husi Banku España deskobre osan falsu iha sidade Badajoz. Tuir investigasaun, autoridade deskobre katak sidadaun ida husi Portugal mak xefe ba rede tráfiku no fábriku osan falsu. Defisiente Ricardo Barata, husi Portugal, lamenta tanba labele asesu ba estudu iha universidade. Iha Portugal, joven Ricardo Barata sofre defisiénsia, tanba ne'e la kontinua nia estudu iha universidade, inklui falta mós asesu iha transporte públiku. O Ricardo nunca perdeu ano nenhum e já entrou com um ano de atraso na medida, e por ele ter este problema de deficiência. Passou sempre, todos os anos, com boas notas, e agora fez o 12.º ano e não consegue entrar na universidade por causa dos transportes, nem de casa para o metro, nem depois já sair daqui do metro. aqui do metro aqui para a universidade. Ho situasaun ne'e, Asosiasaun Defisiente iha Portugal hamutuk ho Komisaun Utente Transporte Lisboa halo protestu iha estasaun metro Cidade Universitária, fatin ne'ebé eziste universidade iha Lisboa, atu nune'e bele husu apoiu ba Ricardo. Esta iniciativa surge porque nós recebemos na APD, na Associação Portuguesa de Deficientes, o pedido da parte de um jovem residente em Odivelas, que terminou o seu ensino obrigatório, o 12.º ano, e, portanto, pretende prosseguir a sua carreira académica. E quando começou a tentar perceber que trâmites é que teria que seguir para conseguir chegar à faculdade, percebeu que a maior dificuldade que se colocava eram os transportes, a forma como se deslocaria até à faculdade. Depois de recorrer à Câmara de Odivelas, à Câmara de Lisboa, que lhe deram uma resposta negativa, tentou perceber qual seria o percurso a nível de transportes públicos que estaria acessível. E aí colocou-se a primeira barreira, foi que o metro, que em Odivelas tem elevadores, depois a saída da estação universitária não tem. E, portanto, pediu ajuda à APD para saber de que forma é que poderia contornar esta situação. A APD aquilo que fez na altura foi oficiar as entidades competentes, o Ministério da Educação, o Ministério das Ciências, a Secretaria de Estado para a Inclusão, o INR, que é a entidade competente por fiscalizar as situações de acessibilidade nesta altura, e, portanto, estamos ainda a aguardar resposta. Situasaun ne'e akontese hafoin iha tinan 20 liubá, Portugal dekreta lei ida ba asesibilidade ba defisiente sira iha fatin hotu-hotu, maibé to'o ohin loron situasaun ne'e sei akontese, no joven defisiente barak mak tenke hapara sira-nia estudu. Kauza husi ne'e tanba la iha maneira atu bele desloka ba universidade, no mós defisiente barak mak labele bá servisu, tanba transporte públiku la fó asesu ba ema defisiente. Eleisaun prezidensiál iha Sierra Leone sei iha segunda volta tanba kandidatu sira la hetan maioria absoluta. Tuir informasaun husi Komisaun Eleitorál Sierra Leone, rezultadu eleisaun prezidensiál ne'ebé realiza iha loron 7 fulan Marsu ne'e, la iha kandidatu ruma mak hetan garante maioria absoluta, tanba ne'e tenke tama ba segunda volta. I, Mohamed N'Faly Conteh, do hereby declare. Ha'u, Mohamed Conteh, deklara tanba la iha kandidatu ba eleisaun prezidensiál ne'e manán ho porsentu 55 iha votu válidu sira. Tan ne'e tenke akontese segunda volta ba eleisaun liuliu ba Partidu Kongresu ba Povu Tomak. Prezidente APC, doutór Samura Mateo Wilson Kamara, no kandidatu husi Partidu Povu Sierra Leone, ka SLPP, Julius Maada Bio. Eleisaun ba dala rua ne'e sei akontese iha tersa-feira, loron 27 fulan Marsu tinan 2018. 27th March 2018. Iha primeira volta, líder opozisaun Julius Maada Bio, husi Partidu Povu Sierra Leone, manán de'it ho porsentu 43. Vensedór ba eleisaun iha Sierra Leone sei hetan presaun atu revigora fila fali ekonomia nasaun nian, ne'ebé ladún di'ak tanba folin ki'ik ba esportasaun sira husi mineiru no besi, no mós ba moras ébola ne'ebé nasaun ne'e enfrenta iha tinan barak nia laran. Forsa Aérea Filipina simu drone vijilánsia neen husi governu Estadus Unidus Amérika, hodi ajuda Forsa Aérea Filipina iha luta kontra terrorista no apoiu ba dezastre naturais. Ministru Defeza Filipina, Delfin Lorenzana, simu diretamente materiál hirak ne'e iha serimónia ne'ebé hala'o iha baze aérea drones Sky Eagle, Manila. Tuir informasaun ofisiál husi Militár Aérea Filipina, drone ne'e sei uza atu kombate militante iha súl Filipina, no mós halo monitorizasaun ba fronteira marítima no terrestre nasaun nian. And this acquisition of Sky Eagle is one way to modernize the military to deter. Simu drone Sky Eagle ne'e atu ajuda ita moderniza militár sira, no fó apoiu atu impede sira ne'ebé hakarak halo funu kontra ita-nia nasaun. Kolaborasaun ne'e hatudu mós relasaun di'ak husi nasaun Filipina ho Estadus Unidus Amérika, no amizade ne'e eziste atu bele mantein dame nafatin iha nasaun rua ne'e. Indication of the Philippines and the United States goodwill, deep friendship and genuine commitment to peace. Durante serimónia entrega ne'e, Padre Kapelaun Militár fó bensaun ba drone sira tuir tradisaun katólika. Iha serimónia ne'e, Embaixadór Amérika iha Filipina, Sung Kim hateten, kompromisu Estadus Unidus Amérika hakarak fó nafatin apoiu hodi aumenta Forsa Armada Filipina nia kapasidade iha área hotu-hotu. I mean, I think it represents the strength of our partnership. Ida-ne'e hatudu relasaun di'ak entre nasaun rua ne'e. No ami sei kontinua ami-nia apoiu hodi aumenta kapasidade Forsa Armada Filipina nian no sira-nia rekursu ba intelijénsia, vijilánsia no rekoñesimentu. Ho drone sira-ne'e, sira bele halo ida-ne'e no hetan atividade terrorista sira-nian, invazaun territóriu no seluk tan. Ho drone sira-ne'e, sira bele mantein seguransa marítima, kombate ba terrorizmu, fó asisténsia umanitária, rekursu di'ak loron-loron nian. Territorial encroachment. So on all fronts, maritime domain security, counterterrorism, humanitarian assistance and disaster relief, I think assets like these will be very, very useful. Drone ne'e hetan finansiamentu husi doasaun osan dolar millaun 10 husi Programa Asisténsia Militár Amérika, ne'ebé hahú iha tinan 2015. Drone hirak ne'e uza kámara rua no bele semo durante oras 24. Autoridade Ekuadór hala'o serimónia funerál ba bebé ne'ebé mate tanba abortu ilegál. Grupu kontra abortu hamutuk ho polísia lokál no funsionáriu forénsika funerál realiza serimónia funerál ba fetu na'in 36, ne'ebé hetan iha fatin públiku hafoin prátika abortu ilegál. Para que se lleve la inhumación de 400 restos humanos. Ami hala'o serimónia ba mate-isin na'in 400, ne'ebé reprezenta mate-ruin fetu no oan nurak sira. Serimónia hanesan ne'e sei aplika ba nafatin iha futuru. Cumplido paulatinamente. Iha nasaun Ekuadór, abortu ne'e ilegál. Tanba ne'e inan barak realiza operasaun ne'e iha fatin sira ne'ebé la seguru, no soe arbiru de'it fetu sira iha dalan públiku. Vengo porque creo yo que es un deber cristiano el Ha'u iha ne'e nu'udar sarani ida atu hatudu domin ba ema, liuliu labarik sira ne'ebé la iha oportunidade atu moris, tanba situasaun la permite no la hetan domin husi inan no aman sira. manera no fueron amados en el corazón de sus madres y de sus padres. Creo que en ti puedo confiar y mi vida entregar. Serimónia funerál ne'e realiza iha sidade Quito ba dala rua, ba dahuluk sira hakoi fetu na'in 51 iha fulan Jullu tinan 2017, no autoridade sira disponibiliza fatin 400 ba funerál sira-ne'e. Constituye un acto de justicia al reconocer en ellos el amor, la vida. Ida-ne'e reprezenta justisa no atu rekoñese domin no moris. Ida-ne'e símbolu ne'ebé hatudu Maromak nia ezisténsia. Maibé injustisa no violénsia sei akontese iha mundu tomak. Serimónia ne'e sei estabelese fila fali respeitu ba onra no kualidade ema nian. Actos como este restituyen el respeto, la honra a la calidad humana. Iha serimónia ne'e, autoridade sira hala'o servisu funeráriu kompletu, inklui kaixaun ketak-ketak, no entrega ba aman-inan hakiak nu'udar símbolu ida molok hakoi feto sira-ne'e. Iha Amérika Latina, nasaun tolu de'it mak halo proibisaun totál ba abortu, maka Giana, Kuba no Uruguai. Ativista Nijéria ameasa lori governu ba tribunál bainhira la liberta labarik feto sira ne'ebé kaptura husi grupu Boko Haram. Membru grupu Bring Back Our Girls, ka BBOG, fó ultimatu loron hitu ba governu Nijéria atu foti medida hodi liberta labarik feto hamutuk na'in 112 husi sidade Chibok no 110 husi sidade Dapchi, ne'ebé hetan kaptura husi grupu Boko Haram iha fulan kotuk. We shall be suing the federal government of Nigeria for gross negligence. Ami atu protestu governu federál tan la iha responsabilidade atu lori fila fali ami-nia oan feto sira ne'ebé hetan kapturasaun iha sidade Chibok. Ami-nia advogadu hamutuk ho ami, Femi Falana no ko, sei reprezenta ami-nia akizisaun hasoru governu federál tan la iha responsabilidade hodi lori fila ami-nia oan feto sira husi kapturasaun iha Chibok. Liuhusi meiu ida-ne'e, agradese ba Governu Federál, no durante loron hitu tuirmai, ami presiza iha resposta mai ami-nia kestaun 14. Ami kontinua iha komitmentu atu defende labarik hotu husi sidade Chibok no Dapchi. We remain committed to standing for all our girls, Chibok girls and Dapchi girls. BBOG servisu hamutuk ho ativista no advogadu direitu umanu Femi Falana, hodi aprezenta kestaun 14 ba governu Nizéria, kona-ba sira-nia dúvida. We are going to court. The government has set up a panel. Ami bá tribunál, tan governu kria painel, tan populasaun sira sente preokupadu ho situasaun reál, tan buka tuir husi grupu terrorista sira iha estadu Yobe, Borno. Hanesan asaltu ida mai ami. Hanesan povu ki'ik, karik ita iha organizasaun dezde tinan 2014, ne'ebé halerik ba kazu labarik feto sira iha Chibok no Dapchi, no ami husu ba governu atu esklarese mai ami-nia dúvida sira. Iha fulan Marsu ne'e, Prezidente Nizéria mós fó ona orden ba polísia no militár Nizéria atu buka tuir grupu Boko Haram hodi liberta labarik sira. Prizaun Tokushima, Japaun, oferese ezersísiu fíziku ba prizioneiru katuas sira ne'ebé hetan pena prizaun perpétua. Na, ni, nu. Prizaun Tokushima, besik sidade Tókiu, oferese ezersísiu ne'e ba prizioneiru hodi halo ezersísiu fíziku no servisu iha sira-nia fatin, hodi nune'e bele kumpre pena prizaun husi krime oioin ne'ebé sira komete. 当時の刑務所としてはですね。 Nu'udar prizaun no instituisaun korresionál ida, ami tenke garante katak ami-nia prizioneiru sira bele halo servisu ruma. Tan ne'e bainhira sira toba de'it, sei labele kumpre sira-nia pena to'o fin no objetivu ba sira-nia detensaun. 以上は何らかのやはり作業。 Maske prizioneiru hirak-ne'e ho idade 60 ba leten, no barak iha kondisaun fíziku ladún di'ak, maibé sira hetan tratamentu husi pesoál médiku no enfermeiru. 自分ももう65ですから。 Ha'u tenta la hanoin ba sira nu'udar ema kriminozu ida, maibé ema katuas ida, hodi nune'e ha'u tenke fó apoiu no oferese kuidadu médiku ba sira. 目の前にいる高齢者の方に今まで自分が経験 Tuir informasaun husi dadus estatístikus, iha tinan 2016, iha Japaun prizioneiru ho idade boot liu tinan 60 mak hola parte ba pursentu 19 husi totál prizioneiru. Iha Japaun prizaun tolu mak halo inisiativa oioin hodi enfrenta aumenta númeru prizioneiru ho idade boot, maibé prizaun Tokushima mak oferese instalasaun espesiál no tratamentu fíziku ba prizioneiru sira. Tinan dahitu aniversáriu rai nakdoko no tsunami Japaun, vítima deslokadu balun kontinua moris iha kondisaun difisil. Rezidente atus resin hela iha kondisaun difisil, kauza husi dezastre tinan 2011 iha Japaun. Sumi Kono, ho idade 53, hamutuk ho nia espoza ne'ebé obrigadu husik sira-nia uma antiga iha Namiyamachi, kilómetru 20 husi sentru nukleár Fukushima, ne'ebé esplode no hetan estragu maka'as, kauza husi rai nakdoko no tsunami iha Japaun. Kazál ne'e hela ona iha fatin deslokasaun lima, hafoin hela metin iha Lizakamachi, sidade Fukushima, nune'e hasoru krize ekonomia iha tinan hirak ikus ne'e. Governu deside hapara kompensasaun atu hamoos orden evakuasaun iha rejiaun balun iha Lizakamachi fulan Marsu tinan kotuk. まあ、俺のね、収入はゼロ。年収ゼロ。で、 Ha'u-nia renda anuál zero, enkuantu ha'u-nia ferik-oan hetan de'it ien 700. Depois nia servisu fulan balun de'it, molok rezigna an, ne'e mak ami-nia rendimentu totál. Enkuantu ami hetan ien millaun 5 kada tinan, tanba rai nakdoko. 震災前だと、2人で500万以上は年収はあったけども。 Sira preokupa oinsá bele fila no preokupa mós ho kondisaun servisu médiku, tanba oras ne'e sira hela dook husi ospitál prinsipál. Situasaun refere sei difisil liután ho desizaun husi empreza atu hapara fó kompensa iha fin fulan Marsu, ne'ebé hetan krítika husi espesialista justisa. 賠償金を打ち切る合理的な根拠はないです。La iha baze legál atu hapara kompensasaun, tanba objetivu kompensasaun maka atu kompensa vítima sira. Enkuantu sira-nia situasaun nunka iha mudansa, hein katak kompañia Tokyo Electric Power bele asume nia responsabilidade ba kompensasaun. Tuir média Japaun, metade husi populasaun maka afetadu husi rai-nakdoko no tsunami, no sei kontinua hela iha trauma ba dezastre ne'ebé akontese. Dezastre mortál iha loron 11 fulan Marsu tinan 2011, hamate ema 18.000 resin. Atu hatene no hanoin hikas dezastre tsunami ne'ebé Japaun enfrenta tinan 7 liubá, ita akompaña hamutuk informasaun tuirmai. Dezastre ne'ebé ataka Japaun iha tuku 2 liu minutu 46 oras lokál ne'e, hahú ho rai-nakdoko ho magnitude 9. Rai-nakdoko ho magnitude boot liu iha istória no dezastre poderozu entre dezastre haat seluk iha mundu ne'ebé atinje nordeste Miyagi, Japaun. Rai-nakdoko naruk ho durasaun minutu 6 no réplika dala rihun resin, doko edifísiu sira no sa'e iha norte Japaun, to'o kapitál Tókio, ho distánsia kilómetru 373. Iha minutu balun, laloran tsunami atinje sidade sira ne'ebé hatuur iha liña kosta nordeste Japaun. Onda ho altura metru 4 to'o 5 atinje uma no kampu sira, hodi tolan veíkulu hirak ne'ebé halai. Iha Kámara Munisipál Iwate, sidade Miyako, tsunami sa'e to'o metru 40. Tsunami refere hamate ema 15.000 liu, ne'ebé pursentu 65 husi vítima sira mane no feto idozu sira, ne'ebé la konsege halai ba fatin aas ka nani hodi salva an. Ema rihun atus resin maka desloka no obrigadu hela iha sentru evakuasaun durante fulan lubun, no barak husi vítima sira seidauk fila ba sira-nia hela fatin. Tuir Banku Mundiál, kustu ekonómiku husi dezastre ne'e atinje biliaun 235 dolar amerikanu, no sai dezastre karun liu iha istória mundiál. Tsunami mós atinje sentru nukleár Fukushima Daiichi, hodi provoka destruisaun iha reatór tolu. Krize nukleár ne'ebé nunka akontese antes, ne'ebé obriga ema na'in 160.000 halai sai ho distánsia kilómetru 20 husi área reatór nian. Operadór fábrika Tokyo Electric Power CO, koñesidu ho naran TEPCO, konsege evita hodi hamenus bee liuhusi bomba bee lubun husi tasi tama ba reatór Daiichi. Reatór refere estragadu, no atu prevene líkidu radioativu fakar ba tasi, reatór refere reativa hikas iha Dezembru tinan 2011. Primeiru-Ministru Naoto Kan iha altura ne'ebá hateten, dezastre loron 11 fulan Marsu tinan 2011 hanesan krize boot liu ne'ebé ataka Japaun dezde fin Funu Mundiál Daruak. Padre sira iha Santo Tirso, Portugal, prodús likór ka tua midar tradisionál ne'ebé eziste iha tinan 70 liubá. Likór ka tua midar tradisionál iha Portugal, koñesidu nu'udar likór Singeverga, prodús husi amu balu iha Mosteiru Singeverga, iha sidade Santo Tirso. Tua ne'e halo ho métodu tradisionál no uza espesiaria oioin, hanesan asafraun, baunilha, kanela, noz-moskada no seluk tan. Pessoas que reconhecem a amêndoa amarga, outros a baunilha. Eu devo dizer que não reconheço muita coisa, mas não vejo nada, não sei qual é. Porque tem várias especiarias, o açafrão, a baunilha, a canela, outros notam a canela, outros notam bastante a noz-moscada. Já aconteceu de às vezes pormos menos um bocadinho da noz-moscada, porque havia pessoas que descobriam logo. E, portanto, não convém que uma se saliente muito às outras. Kada tinan mosteiru ne'e konsege prodús botir 9.000 resin, inklui botir ho tamañu oioin. Maibé sira tenke kuidadu ba nia produsaun no destilasaun. O processo demora mais ou menos 15 dias, depois é necessário ficar um ano na pipa de carvalho e só depois de estar esse tempo é que eu posso começar a engarrafar as garrafas. O mais difícil aqui no processo todo é quando estamos a destilar o álcool, porque se eu deitar muita lenha, aquilo, o fogo vai ficar muito forte e as especiarias que estão na essência alcoólica, assim que nós chamamos, também vão vir por arrasto, e quando nós estamos a destilar o álcool, nós queremos que saia transparente. Tua ne'e sira fa'an ho folin euro 7 ba botir ki'ik, no euro 21 ba botir boot. Tuir informasaun, Amu iha planu atu komersializa tua ne'e iha nivel internasionál. Sidadaun portugés ida iha Angola buka no rekupera restus mortais militár portugés ne'ebé mate durante funu iha Angola. Durante funu iha Angola, militár Portugal mak lakon sira-nia vida no hakoi iha semitériu Angola. Hafoin tinan barak, rate balu hetan abandonu tanba família hela iha Portugal. Tanba ne'e Carlos Rosa ne'ebé to'o iha Angola iha tinan 2009, hodi servisu iha kompañia konstrusaun. Durante tinan ne'e, nia konsege halibur restu mortais eis-militár ne'ebé hakoi iha Angola hodi entrega ba família. Ser português, tudo, ver quem lutou por um país e que ficou para trás, e na qual ninguém, o Estado português nunca mais se lembrou. E os familiares, todos eles perderam os seus entes queridos, filhos, irmãos, e se fosse comigo também gostaria que alguém me ajudasse. E faço isto como uma parte humana, no sentido de ajudar essas pessoas, não, como disse, sem lucro nenhum, sem qualquer intenção de mais nada. E como português, acho que é uma vergonha para o Estado português e para os portugueses ter esta situação, visto que noutros países se conseguiu, como Guiné, Moçambique, conseguiu-se retirar todas, fazer todas as transladações dos militares, e só aqui temos este Estado. E eu também vim a descobrir isto devido a pedido de alguém para fazer a primeira transladação de um militar. Kazu ba dahuluk hetan konkluzaun iha fulan Dezembru tinan 2017. Bainhira sira konsege lori restu mortál husi parakedista ida ba Portugal, ho naran António da Conceição Lopes da Silva, ne'ebé mate durante funu iha tinan 1963. A primeira foi devido a um colega meu e amigo, que é o Manel Bernardes, que foi paraquedista, que me contactou em 2012, e eu, se eu conseguia encontrar uma campa de um militar paraquedista. E foi assim que começou essa história toda, desenvolvimento, e consegui, e depois foi o tratamento a nível de documentação, a nível de Portugal, juntamente com a agência funerária aqui e com alguma também documentação na minha mão para poder colaborar nesse sentido. Ba Carlos Rosa, situasaun ne'e triste tebes, tanba loloos ne'e governu Portugal mak tenke halo servisu ida-ne'e, hodi bele fó omenajen ba eroi ne'ebé mate tanba konsekuénsia husi funu. Kompañia Google oferese Wi-Fi gratuita iha Méxiku. Nasaun ne'e hanesan merkadu datoluk ba estasaun Google. Kompañia Google Alfabetu lansa asesu internet gratuita liuhusi Wi-Fi iha Méxiku, nu'udar parte ida husi esforsu Google atu hadi'a kualidade koneksaun no merkadu rede sosiál iha nasaun dezenvolvidu no tau sira-nia produtu iha utente sira-nia liman. Google hato'o katak rede sosiál ida ne'ebé suporta husi hotspot Wi-Fi iha sentru tránzitu sei harii iha Méxiku ho hotspot 56. Méxiku hanesan merkadu datoluk husi Google Station, hafoin Índia, Indonézia no Amérika Latina. I'm excited to announce that we are launching Google Station in Mexico. Ha'u ansiozu atu anunsia saida mak ami kria iha Google Station iha Méxiku, hanesan nasaun datoluk iha mundu no nasaun dahuluk iha Amérika Latina ne'ebé uza Wi-Fi gratuitu. Utilizadór Wi-Fi tuirmai sei to'o rihun resin ne'ebé la mai husi Estadus Unidus Amérika no merkadu dezenvolvimentu sira seluk. Uzuáriu sira mai husi nasaun Índia, Indonézia, hanesan Méxiku. Utilizadór sira hakarak asesu informasaun no servisu, inklui komérsiu ho amigu sira liuhusi rede internet. As all other users on the internet. Relatóriu husi Organizasaun Kooperasaun no Dezenvolvimentu Ekonómika relata katak, dezde tinan 2013 to'o tinan 2016, persentajen utilizadór rede sosiál internet iha Méxiku aumenta ba millaun 20. Maske nune'e, relatóriu ne'e hatudu persentajen númeru asesu internet iha Méxiku atraza liu kompara ho nasaun seluk. Rede Wi-Fi Google sei kobre territóriu Méxiku, hahú kedas husi aeroportu Ciudad Juárez iha fronteira Estadus Unidus Amérika to'o sentru komersiál iha sidade Méxiku. Wainhira lansa programa ne'e iha Índia iha tinan 2016, númeru utilizadór ba asesu Google Station sa'e ba millaun 8. Negosiasaun Akordu Livre Komérsiu entre Méxiku, Amérika no Kanadá, ka NAFTA, sei prolonga to'o fulan Abríl tinan ne'e. Ministru Ekonomia Méxiku, Ildefonso Guajardo hateten, reuniaun kona-ba negosiasaun entre Méxiku, Estadus Unidus Amérika ho Kanadá, kona-ba renegosiasaun ba Akordu Livre Komérsiu iha Amérika Norte ka NAFTA, sei prolonga ba fulan Abríl. Categóricamente, no existe, ni ha existido, ni existirá. Nia la eziste kategorikamente, la eziste, no sei la eziste. La iha relasionamentu kona-ba sirkunstánsia ruma entre negosiasaun husi Tratadu Livre Komérsiu no moru. Enkuantu ba dala ualu negosiasaun definitivamente sei hala'o iha fulan Abríl. Depende ba diálogu husi ministru sira ne'ebé sekretáriu no ministru sira iha Amérika Norte, reprezentante komérsiu Estadus Unidus, Robert Lighthizer, Freeland ne'ebé kapás identifika espesialidade, xá data reuniaun ministeriál iha fulan Abríl. Freeland y un servidor, para poder precisar con concreción cuál será la fecha de la ministerial en el mes de abril. Foin lalais ne'e wainhira halo vizita ba San Diego, Méxiku, Prezidente Donald Trump kestiona tarifa besi asu ba modelu moru fronteira ne'ebé kontrola husi polísia Estadus Unidus Amérika atu haforsa pozisaun ba negosiasaun kona-ba akordu komersiál. Maibé Guajardo hateten, la iha relasaun entre moru fronteira ho NAFTA. Reuniaun negosiasaun entre Méxiku, Estadus Unidus Amérika no Kanadá sei realiza iha Washington, hafoin negosiadór ba negósiu NAFTA termina reuniaun dahitu iha Méxiku iha inísiu fulan ne'e. Sidade Kranj iha Eslovénia harii no lansa monumentu Bitcoin ba públiku. Monumentu ne'e nu'udar monumentu Bitcoin dahuluk iha mundu. Maske atu uza Bitcoin nu'udar moeda pagamentu ne'e sei sai kontrovérsia, maibé governu Eslovénia tau ona monumentu Bitcoin iha rotunda ida iha sidade Kranj. Símbolu ne'e halo husi besi asu ho todan tonelada 3, no harii iha rotunda liuhusi konkursu públiku iha site rede sosiál Facebook. When we built this roundabout, which was an action. Wainhira ami konstrui rotunda ne'e, hanesan asaun ida atu hadi'a seguransa no sinál tránzitu, no mosu hanoin balun saida mak bele tau iha rotunda. Normalmente ita koloka buat tradisionál ruma, ka buat ruma ne'ebé elojia iha sidade. Wainhira ami diskute hela, ami dehan di'ak, tan ami la husik ema sira atu deside. Entaun, ami uza teknolojia moderna, rede sosiál Facebook, no ami husu saida mak ita gosta haree iha ne'e. Ideia dahuluk, tansá ita la halo koneksaun ho teknolojia blockchain. Tan Kranj famozu. Iha empreza barak servisu ba nivel negósiu ho teknolojia di'ak ne'ebé iha koneksaun ho teknolojia blockchain. Which are working on a global level on high-tech business, closely connected to the blockchain technology. Objetivu harii monumentu ne'e atu selebra teknolojia blockchain, tanba empreza balu husi software iha área ne'e harii negósiu ho blockchain tuir akordu ho governu Kranj, Boštin Trijal. This is also a very important thing for me. Ne'e importante mai ha'u, tan joven sira iha talentu barak. No ha'u hakarak fó sai mensajen ida-ne'e, karik ita uza no inova, ita haree obstákulu ne'e, ita atravesa obstákulu ne'e. Ne'e mak ha'u-nia ideia jerál. This is the general idea of this monument for me. Projetu ne'e hetan finansiamentu husi sidade Kranj no empreza lokál rua ne'ebé uza biban ne'e atu promove sidade hanesan sentru inovadór no teknolojia. Bitcoin hanesan moeda dijitál ou kriptu ne'ebé permite pagamentu liuhusi rede desentralizada no la governa husi kualkér autoridade sentrál ou intermediáriu. Blockchain hanesan software ho baze Bitcoin, no mós koñesidu nu'udar teknolojia ne'ebé livre distribuidór no promove, inklui atualiza informasaun liuhusi rede komputadór. Hafoin lakon durante semana rua, polísia España konsege hetan Gabriel Cruz nia isin mate. Gabriel Cruz, tinan 8, lakon durante semana rua besik nia avó nia uma iha sidade Níjar, España. Polísia hateten Gabriel Cruz nia mate isin iha kareta ida ne'ebé pertense ba labarik nia aman nia feen ki'ik, Ana Julia Quezada, nia hela fatin. Luego me han comentado de que han encontrado el chico aquí detenido. Ema hateten, polísia hetan labarik ne'e iha ne'e, no sira halo detensaun ba feto ida. Sira dehan labarik ne'e mate iha kareta laran. Ha'u la haree, maibé sira prende feto ne'e iha odamatan ida-ne'e. Ha'u la haree, ha'u haree de'it mak ema barak iha ne'e. Aquí en la puerta. Es lo único que he visto, y follón de gente, no he visto más nada. Bainhira Gabriel Cruz lakon, nia inan-aman halo apelu kedas iha média no halo keixa ba polísia atu bele ajuda buka sira-nia oan. Maibé ema hotu la hetan Gabriel Cruz nia paradeiru, to'o ikus mak hetan nia mate isin. Que si alguien nos ve y ha visto a Gabriel. Karik ema ruma haree programa ne'e no hasoru ami-nia oan mane Gabriel, ha'u husu favór ida husik nia iha fatin ruma, hodi nune'e nia bele husu ajuda ba ema ruma atu fila fali mai uma. Ami hakarak de'it ami-nia oan iha ami-nia sorin. Nia mak ami-nia oan estimadu, tan ne'e nia tenke besik ami. En un parque. En un parque, por favor, que nosotros solo queremos estar con él, que es con quien tiene que estar. Él es un niño muy especial y Entretantu, besik iha mate isin ne'e, polísia hetan kamiza ida ne'ebé deskonfia suspeita Ana Julia Quezada nian. Ana Julia Quezada hetan detensaun husi autoridade sira iha sidade La Puebla Vicario, besik fatin Gabriel lakon iha loron 27 fulan Fevereiru. Tuir informasaun husi polísia, iha momentu sira halo de'it detensaun ba Quezada, maibé sira informa iha suspeita ba kúmplise iha kazu ne'e. Primeiru-Ministru Eslovákia Robert Fico husu atu rezigna an husi nia kargu. Pedidu ne'e nia halo atu prevene krize relasiona ho kazu asasinatu ba jornalista Jan Kuciak. Fico mak líder ne'ebé luta ona ba unidade entre partidu tolu, hafoin alerta ba eleisaun ne'ebé hamosu demonstrasaun naruk iha nasaun Europa Sentrál. Partidu koalizaun Junior Most Hinde ameasa atu husik governu, exetu bainhira aseita ona eleisaun foun. Menej strany Most Híd. Lori partidu Most Híd, ha'u tenke hatete katak, ami apresia tebes desizaun husi Primeiru-Ministru, tanba ami hanoin ida-ne'e bele lori kalmu ba situasaun. Governu foun, responsabilidade foun, no ita sei kontinua servisu ne'ebé ita hahú ona tinan rua liubá. Nová zodpovednosť a pokračovanie v tom, čo sme začali pred dvoma rokmi. Partidu sira halo ona reuniaun iha semana ne'e, molok líder koalizaun sira konkorda hodi muda governu no hasoru malu ho prezidente Andrej Kiska. Ak bude pán prezident s týmito podmienkami súhlasiť, a myslím, že sme mali Bainhira señór prezidente aseita ho kondisaun ne'e, ha'u hanoin, ami Ak bude pán prezident s týmito podmienkami súhlasiť, a myslím, že sme mali prontu atu rezigna an no introdús kandidatu partidu Smer, Sosiál Demokrata foun, ba kargu primeiru-ministru. Kandidáta strany Smer sociálna demokracia na post predsedu vlády. Jan Kuciak, nu'udar jornalista investigativu ida ne'ebé hakerek kona-ba kazu fraude ne'ebé envolve husi emprezáriu ho lasu polítiku ne'ebé sai konsumu públiku kona-ba korrupsaun iha Eslovákia. Kazu Jan Kuciak ne'e nu'udar dala lima husi asasinatu hasoru jornalista iha Uniaun Europeia iha dékada hirak ikus. La iha ema ida maka akuzadu iha kazu oho jornalista Kuciak ne'ebé mate tanba hetan tiru hamutuk ho nia noiva. Populasaun iha Estadus Unidus Amérika hala'o protestu kontra vizita Prezidente Donald Trump ba Kalifórnia. Objetivu husi vizita Trump atu hala'o inspesaun ba amostra husi muru fronteira ho Méxiku. Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, hala'o vizita ba Kalifórnia iha semana ne'e, ho objetivu atu inspesiona amostra ba muru ne'ebé sei harii iha fronteira Méxiku, atu nune'e bele impede deslokasaun imigrante ilegál husi Méxiku ba Estadus Unidus Amérika, no mós tráfiku droga. So this was really a day where we look at the different prototypes of the wall. Loron ida-ne'e importante bainhira ita haree amostra ne'ebé sei uza iha muru. Imi hotu haree, mídia sira mós haree. Barak mak funsiona di'ak tebes, maibé iha balu ladún di'ak. Bainhira ita hahú konstrusaun, ita hakarak ida ne'ebé di'ak no loos. Kuriozu mak sira ne'ebé funsiona di'ak, la'ós sira ne'ebé karu liu. Ha'u gosta duni sasán sira-ne'e. So, well, when we build, we want to build the right thing. Interestingly, the ones that work the best aren't necessarily the most expensive. Something I like about that ring. Ida-ne'e hanesan vizita ba dahuluk Trump nian iha Kalifórnia, hafoin asume kargu nu'udar Prezidente Amérika iha fulan Janeiru tinan 2017, populasaun barak mak halo protestu kontra desizaun atu harii muru ne'e. My father's an immigrant. This country was built by immigrants. Ha'u-nia aman imigrante ida, no nasaun ne'e harii husi imigrante. Ita hotu, laiha ema ida mak la'ós imigrante. No ha'u hanoin nasaun ne'e la'o iha diresaun sala, bainhira se ema sira ne'ebé halo nasaun ne'e di'ak, ida-ne'e ladún di'ak. The people that made this country great. Not again, but great to begin with. The fact that, one, it's a waste of money. Rejime husi Trump no Pence maka fasista. No muru ne'e hanesan símbolu ideolójiku, la'ós de'it barreira ida. Ne'e monumentu ba rasizmu no supremasia mutin sira-nian. Ne'e kampaña ba limpeza étnika. Konversa sira ne'ebé ko'alia kona-ba Amérika mak boot, la'ós atu halo Amérika ema mutin nian de'it. People, everything. Why do that? Populasaun sira iha Méxiku informa, la'ós muru ne'e mak atu hapara sira-nia imigrasaun, maibé tanba sira hakarak buka moris di'ak. Aleinde vizita fatin konstrusaun muru, Trump mós sei partisipa iha angariasaun osan ba nia kampaña ba reeleisaun ne'ebé sei realiza iha tinan 2020. Kapasidade aeroportu Lisboa sei aumenta ba movimentu 46 kada oras molok abertura aeroportu foun iha sidade Montijo. Tuir informasaun husi Autoridade Navegasaun Aérea Portugal, kapasidade aeroportu Lisboa nian sei aumenta ba movimentu 46 kada oras. Asosiasaun ne'ebé jere aeroportu Portugal konsege halo akordu ida ho Forsa Aérea kona-ba mekanizmu foun ba aprosimasaun no kontrola aéreu Lisboa. Este passo é importantíssimo, como é evidente, em termos estruturais, mas a curto prazo ainda é mais importante o redesenho do espaço aéreo de Lisboa e a oportunidade de celebrarmos um acordo com a Força Aérea, introduzindo, digamos, restrições mais flexíveis, no sentido de garantir um crescimento do número de movimentos disponíveis ainda antes do aeroporto do Montijo estar disponível e dos novos sistemas Top Sky estar operacional. Informasaun hirak-ne'e hato'o bainhira Prezidente Navegasaun Aérea Portugal partisipa iha serimónia adezaun sistema foun kona-ba jestaun espasu aéreu nian ho konsórsiu Copans. Iha tinan 2019, kapasidade aeroportu sei aumenta liután, bainhira hahú funsionamentu sistema foun ba jestaun espasu aéreu. América Móvil sei lansa 4 5G iha Méxiku to'o fulan Dezembru tinan 2018. Prezidente Ezekutivu empreza América Móvil, Daniel Hajj, hateten, empreza telekomunikasaun iha Méxiku sei lansa rede sosiál 4 no 5G ne'ebé lais liu iha sidade 76 to'o finál tinan 2018. Es tener la gigared hoy, es la hiperconectividad, voz y videos en alta definición. Ne'e hanesan hiperkonektividade ho definisaun lian ne'ebé boot, inklui velosidade maka'as. No ami kontinua kria to'o velosidade dala 10. Ohin ami iha sidade 10, no ami sei alkansa to'o sidade 76. Ami iha modernizasaun rede iha tinan haat kotuk ne'e, no ami-nia investimentu iha de'it Méxiku telekomunikasaun to'o valór millaun 8. No ha'u rezumu katak investimentu ne'e importante atu moderniza rede sosiál, hodi bele hetan rede ne'ebé di'ak iha parte dijitál. Para modernizar redes, para más anchos de banda, para virtualizar, mucho en IT, mucho en la parte Molok ne'e América Móvil lansa ona Gigared iha Áustria, Brazíl no Repúblika Dominikana. No sei implementa iha nasaun sira seluk iha kontinente Amérika iha tinan hirak ne'e. Kliente besik millaun 73 husi América Móvil iha Méxiku iha telemovel ne'ebé bele uza teknolojia 4 no 5G. Maske idade avansadu, Spider-Man koñesidu iha Fransa, Alain Robert, kontinua nia subida iha edifísiu naruk sira. Maske hetan proibisaun husi autoridade, maibé Alain Robert, ho idade 55, kontinua halo eskalada iha edifísiu aas, hanesan edifísiu kúpula ne'ebé aas liu iha sidade Paris. Pour moi, grimper, c'est une passion, donc c'est un mode de vie. J'ai commencé à faire de l'escalade. Ha'u hadomi eskalada. Ha'u hahú pratika desportu ne'e dezde idade 11. Agora besik atu halo tinan 56, maibé ha'u lakohi para. Bainhira ha'u hetan moras grave ruma mak bele hapara ha'u. Sinon, je vais continuer. Spider-Man husi Fransa ne'e halo ona eskalada ba edifísiu naruk hamutuk 100 resin iha mundu tomak, inklui Burj Khalifa, nu'udar edifísiu aas liu iha mundu, Torre Eiffel, edifísiu Opera iha Sydney no seluk tan. Espetadór hakfodak no entuziazmu tebes bainhira Alan Robert halo eskalada. C'est incroyable, hein. Incroyable comme il se hisse à chaque fois. Bainhira nia konsege hakat andár ida ba andár seluk, ita haree kapás tebes. Ita haree hanesan nia la'o loos hela, afinál ne'e la'ós. Ha'u la hatene oinsá nia konsege halo ida-ne'e. Hodi tau ain iha janela no la namdoras. Se hisser d'un étage à l'autre, là, je comprends pas. Robert konsege tama ona prizaun dala ida, tanba la iha permisaun, bainhira halo eskalada iha edifísiu New York Times. Maske nune'e, Robert informa, nia sei kontinua nafatin nia asaun. Artista xineza hatudu obra arte ró husi borraxa. Obra ne'e halo hodi hatudu kondisaun refujiadu iha mundu. Artista Xina hala'o asaun karidade husi ró borraxa iha sidade Sydney, Austrália, hodi fó hanoin ba mundu kona-ba destinu refujiadu ne'ebé sempre hasoru problema barak iha tasi laran. Even we are living in a Ema barak lakon, barak husi sira mak labarik, no ema hirak ne'ebé lakon vida iha viajen atu buka liberdade, seguransa, ba buka fatin hodi hamahan an no domin. Maibé, bainhira sira to'o iha Europa, bazikamente ema la simu sira ho razaun oioin. Polítiku, polítika, no bazikamente sira abandonadu. Global human community. Molok ne'e obra ne'ebé kria ba Galeria Nasionál Praga ho naran Lei da Jornada, hanesan pesa sentrál Bienál Sydney tinan 2018 ne'ebé halo husi borraxa. Bainhira ha'u vizita iha Lesbos, Grésia, ba dahuluk, ema ida haree ró sira, hafoin ró ba refujiadu besik ba Europa, no ema hirak ne'e la pertense ba Europa. Sira la ko'alia lian hanesan, sira iha relijiaun ne'ebé la hanesan, sira la hatais hanesan. Sira iha oan-feto, ferik-katuas, sa'e ró hanesan ne'e, ne'ebé kiak tebes, transporte ne'ebé aat. Obra arte ne'e instala iha Illa Cook Cato, fatin antigu konstrusaun navál iha Sydney. Artista ne'e mós hela iha Austrália hodi promove nia dokumentáriu hanaran Human Flow, ne'ebé sei lansa iha Sydney Opera House iha fulan ne'e. Komemora Loron Internasionál Feto, Fransa halo desfile tutus em moto, ne'ebé envolve motór rihun resin. Sidade Paris halo desfile motór hodi komemora Loron Mundiál Feto no fó apoiu ba feto nia direitu. En France, je pense que les Iha Fransa, ha'u hanoin direitu feto sira-nian iha mudansa uitoan, tanba feto komesa ko'alia sai ona problema sira-ne'e. Maibé kontinua nafatin iha vítima ba violénsia feto. Tan ne'e ita tenke hapara situasaun sira-ne'e. Eventu Toutes en Moto, desfile motór sira ne'ebé ajuda ba ida-ne'e. Il faut se mobiliser et Toutes en Moto le fait très bien. Desfile ne'e inklui motorista mane no feto, no sira informa eventu ne'e importante hodi fó hanoin ba ema hotu kona-ba direitu feto, no fó mensajen ba mundu atu luta kontra violénsia hasoru feto. Ce qui est dommage, c'est qu'on est obligé de faire ce genre de Triste bainhira ita tenke organiza eventu sira atu hatudu katak feto iha sira-nia direitu hanesan mós mane. Maibé loron ida-ne'e mane no feto hanesan ida de'it. Ita la presiza halo diferensa ba ida-ne'e. No tenke organiza di'ak espesiál atu bele ko'alia ba direitu feto nian. De toute façon, le jour où elles sont vraiment égales, ben, il y aura plus besoin de faire une différence et de montrer des journées particulières par rapport à ça. Eventu ne'e partisipa husi Asosiasaun Nasionál Motór, no halo mós iha sidade seluk hanesan Lyon, Marsella no Bordeaux. Nous avons certaines libertés. Bainhira ita iha motór, ita iha liberdade ne'ebé feto la iha. Ami dezeja atu mantein direitu hanesan no selebra situasaun ne'e husi desfile ne'e. Pouvoir fêter cela autour de ce défilé. Eventu Totes en Moto akontese ba dala hitu, no tinan ne'e patrosíniu husi atór koñesidu Fransa, Laurence Fischer, ne'ebé hanorin mós karaté no autodefeza ba vítima feto ne'ebé hetan abuzu. Ita kontinua notísia desportiva. Prezidente FIFA Gianni Infantino defende uzu sistema asisténsia vídeo ka VAR iha jogu futeból. Durante Simeira Latina ne'ebé partisipa husi líder FIFA, Konfederasaun Futeból Súl Amérika, Konfederasaun Amérika Norte, Amérika Sentrál, Karibe no España, Prezidente FIFA Gianni Infantino hateten, nia defende uzu vídeo iha jogu futeból, hodi bele fó apoiu ba árbitru nia desizaun. Es evitar errores clamorosos. Ita hakarak uza vídeo asistente referee ne'e atu evita erru husi desizaun árbitru nian. Ida-ne'e atu ajuda árbitru tanba sira mós halo sala. Tan ne'e, sistema ne'e ajuda atu labele akontese sala boot liután. Ami halo ona esperiénsia iha jogu rihun ida iha tinan rua liubá. Los oficiales en estos dos años. Desizaun atu uza sistema vídeo asistente referee iha finál kampeonatu futeból, maibé sei presiza aprovasaun husi International Football Association Board, maibé adeptu no funsionáriu iha klube futeból balu la simu desizaun ne'e. Aleinde desizaun kona-ba vídeo asistente referee iha simeira ne'e, sira mós ko'alia kona-ba situasaun transferénsia jogadór husi klube ida ba klube seluk, tanba ohin loron eziste korrupsaun barak liu. Perú es un país de fútbol. Es un país importante. Ami diskute problema sira ne'ebé mosu durante transferénsia jogadór. Maibé ida-ne'e ami sei kontinua diskute no sei hili desizaun ruma, maibé ema barak mak ladún gosta. Saida mak ami hakarak atu implementa mak tenke iha regra di'ak no loloos bainhira hahú transferénsia, maibé to'o agora seidauk iha. Sinceramente, su presencia esta tarde. Gianni Infantino, aleinde partisipa iha Simeira Latina ne'ebé realiza iha sidade Lima, kapitál Peru, nia mós enkoraja nasaun ne'e tanba hakarak sai uma-na'in ba Kampeonatu Mundiál Futeból Sub-17. Futeból mak desportu koñesidu liu iha Peru, no ba tinan ida-ne'e, selesaun Peru mós sei partisipa iha Kopa Mundiál Rúsia. ¿Ah? Gracias. ¿Es inocente para ti, Paolo Guerrero? Troféu hala'o vizita ba sidade Cairo, Ejitu, ne'ebé partisipa hikas iha Kopa Mundiál hafoin tinan 28. Prezidente Ejitu, Abdel Fattah al-Sisi, aprezenta troféu Kopa Mundiál ba média no públiku iha aeroportu Cairo. Durante vizita iha sidade Cairo, komisaun organizadora hala'o seguransa másimu ba troféu mundiál ne'ebé nasaun hotu-hotu hakarak manán. في security measures كبيرة جدا، وفي حراسة خاصة بتكون عليه. Iha seguransa espesiál ba troféu no ba ema sira ne'ebé lori. Medida seguransa boot tebes. Ami la imajina ema na'in hira de'it mak hetan autorizasaun atu haree troféu ne'e iha aeroportu. Ema na'in rua de'it. انت مش متخيل، حتى عدد اللي يشوفوا في المطار كان اتنين بس. Komitiva ne'ebé hola parte ba transporta troféu ne'e, eis-jogadór internasionál Fransa, Christian Karembeu, ne'ebé entuziazmadu tebes ho eventu revelasaun troféu ne'e. I think it's great for the country, it's great for the fans. Ida-ne'e di'ak tebes ba nasaun ne'e, no mós ba nia adeptus. Ha'u espera troféu ne'e bele fó inspirasaun ba adeptus no ekipa iha Kopa Mundiál ne'ebé sei realiza iha Rúsia. Ejitu konsege hakat ba finál Kopa Mundiál iha fulan Outubru liubá, hafoin partisipa ikus liu iha tinan 1990 ne'ebé realiza iha Itália. Ejitu sei hola parte ba grupu A, hamutuk ho ekipa Rúsia, Arábia Saudita no Uruguai. Surfista ida husi Austrália hakat ba kuartu finál iha Liga Surf Mundiál hafoin halakon William Cardoso husi Brazíl. Eventu World Surf League Championship Tour ne'ebé realiza Coolangatta, Austrália, oraik prodús ezibisaun ne'ebé dominante iha ronda daruak, hodi elimina surfista William Cardoso husi Brazíl. Yeah, for sure. I think, you know, I've always wanted to finish there in the top. Ha'u sempre hakarak atu termina iha topu klasifikasaun, no ha'u konsege mantein iha ne'ebá. Maibé sofre lezaun. Ha'u iha saúde ne'ebé di'ak, no ha'u hanoin katak ha'u sei hakat ba oin. Ne'e hanesan momentu di'ak mai ha'u hodi tenta halo di'ak liután, atu konsidera nu'udar manán-na'in. Just try and do the best I can and try and go for that top spot. Ho vitória ne'e, Wright akumula pontu 17, hodi kompete ho surfista Adrian Buchan iha kuarta finál, ne'ebé tuir oráriu sei realiza iha fulan Abríl iha Bells Beach, Victoria, Austrália. Sidade Bamiyan iha Afeganistaun hala'o korrida eski ba dala ualu. Korrida ne'e partisipa husi atleta 80, inklui atleta estranjeiru ida. Sidade Bamiyan ne'ebé sai koñesidu iha tinan 2001, bainhira Taliban sira halo destruisaun ba imajen Buda husi sékulu neen. Bamiyan iha tinan 2011, halo kompetisaun dahuluk ski iha nasaun Afeganistaun, hodi muda imajen sidade ba komunidade internasionál, liuliu iha nivel desportivu. Well, there's an overall interest in sport from this administration, especially from the president. Di'ak, ami iha interese ba desportu ida-ne'e. Liuliu ami-nia prezidente Ashraf Ghani, nia mós eis-atleta ba desportu ida-ne'e. Eski nu'udar desportu ne'ebé iha tradisaun iha Afeganistaun. Konjuntu eski ne'ebé lori husi ema ida mai iha ne'e akontese iha dékada 30. Nia estudante ida husi Alemaña ne'ebé mai vizita fatin ne'e no lori ho nia eski sira. Tan ne'e ema hotu hahú gosta pratika desportu ne'e. Situasaun ne'e la'ós hanesan iha Europa, maibé ami mós iha tradisaun ba desportu eski dezde dékada 30. But we did have a skiing tradition in Afghanistan from the 1930s. Eventu iha tinan 2018 ne'e hetan partisipasaun husi atleta 80, ne'ebé 20 resin mak joven lokál. Tanba situasaun seguransa, atleta estranjeira ida de'it maka partisipa iha eventu ne'e. Atleta Tarkia Cooper ho idade 42 husi Grã-Bretaña konsege to'o iha segundu pozisaun iha eventu ne'e. That was tough. That was really tough. Ida-ne'e difisil, difisil tebes, maibé kapás loos. Amazing. Tuir informasaun husi komisaun organizadora, perkursu ba eventu ne'e difisil, tanba atleta sira tenke sa'e no tun maka'as hodi bele manán. First, this end. Perkursu ne'e difisil tebes, tanba atleta sira tenke tun dala ida, no depois sa'e dala ida, no tenke tun dala ida tan. And then you have to again descend. Iha eventu ne'e, atleta Mustafa Haji Hussein ho idade 16 konsege sai manán-na'in ho tempu minutu 23, no iha direitu manán prémiu osan dolar 200. Atleta sira ne'ebé hetan pozisaun to'o 10, hetan osan ne'ebé komisaun organizadora oferese, ho nia totál dolar 500. Desportu golf hala'o promosaun turístika ba espetákulu ahi iha Noruega. Desportu golfe aproveita nia kampeonatu iha sidade Lofoten, Noruega, hodi hatudu espetákulu ahi ne'ebé mosu iha lalehan, ne'ebé koñesidu nu'udar loron-matan kalan nian. Jogadór golfe mós aproveita oportunidade ne'e hodi pratika desportu iha tempu kalan, no hasai foto hodi hatudu beleza fatin refere. Atu hala'o promosaun ba desportu golfe no turizmu, kompañia Kazus hili fatin ne'e atu halo ezibisaun ba kampeonatu golfe primavera no verão iha tinan 2018. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.